Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Sean todos muy bienvenidos a un nuevo video tutorial. Esta vez les traigo el unboxing de la tarjeta de video Radeon R7 240. Así que vamos con la presentación. Ok, bueno, tenemos entonces esta tarjeta de video, que cabe mencionar que es una tarjeta de perfil bajo. Lo menciona acá en su caja. Por lo tanto es una tarjeta que de todas formas también está preparada para los juegos, pero no está completamente recomendada para juegos que requieran de características un poco más elevadas. Comenzando con esta tarjeta, mencionar que esta tarjeta es MSI, pero la pueden encontrar en diversas marcas. Esta tarjeta posee, acá lo voy a mostrar, 2 GB, la memoria es DDR3, ocupa un slot PCI Express 3.0 y soporta DirectX 12. Eso es bastante bueno porque también hay algunos juegos que, sobre todo los más nuevos, requieren poder ocupar DirectX 12. Vamos a abrir la caja para ver qué es lo que tenemos aquí adentro. Bueno, tenemos obviamente, esto es una cajita. Tenemos entonces nuestra tarjeta de video, aquí está. La voy a sacar de su envoltorio. Dejamos la bolsa por acá. Bueno, viene con unas protecciones en los puertos y obviamente en el slot. Viene esta con un puerto VGA, un puerto HDMI y un puerto DVI. Esta tarjeta ocupa solamente un slot de ancho, por lo tanto no van a tener ningún inconveniente en poder instalarla cuando su computador no posea muchos espacios entre los slots. Vamos a dejarla al lado para ver qué más viene en la caja. Viene acá con sus latitas, aquí al ladito. Vamos a ver qué más viene en la caja. Bueno, obviamente el manual de instalación, una guía rápida, el manual de usuario, que como siempre yo recomiendo que lo lean, y si no lo pueden leer de inmediato, que lo guarden, porque nos va a servir en algún momento. Obviamente el CD de instalación y utilidades de MSI, compatiblemente con Windows 10. Vamos a ver algunas características con esta tarjeta. Y obviamente, bueno, lo primero que cabe mencionar es que la memoria que posee en la tarjeta es DDR3, obviamente 2 GB, pero lo mejor de todo esto es que la interfaz de la memoria es de 128 bits, así que bastante bien para los tiempos que corren. Lo otro que mencionar, que el precio y el valor de esta tarjeta rondea entre los 90 y 100 dólares. Eso depende de donde ustedes la vayan a comprar en cada país. Y lo otro es que esta tarjeta no necesita una alimentación adicional, ya que el ventilador es bastante pequeño pero muy eficaz. Así es que eso es todo con respecto al unboxing. Si tienen alguna duda o alguna consulta, la dejan en sus comentarios. Yo prontamente estaré instalando esta tarjeta en mi computador para hacerle un posterior revisado. Así que eso es todo por hoy. Espero que les haya gustado
que les sirva y nos veremos en un próximo video tutorial. Chao.